Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia an·tamni koborona rimchaksoa. Ia an·tamo an·ching koborrangko mingsa mingsake niangskana. Na·simang koborrangko namnikgenchimode salantion channel-ko visit ka·emna koborrangko knasona gita man·gen. Da·alni tariken 14 ja 12, 2023, da·al Bristibar an·tam. Da·alni skanggipa koborni gimin niatgenchim ong·oden batanggimin sal somoiba an·ching indake mande bi·sako chiringrango galonemna galanganiko nikna gita man·angska. Aro da·alo ben Shillongni damsa biapo ian chibimao mande bi·sa bakgitchakko indaken chio galemna katanganiko knasona gita man·skaenga. Indaken da·alo ia video aditan social media-o gipaha aro dingtang dingtang Meghalayani Facebook page-rangon da·alo ia social media aditan viral ong·aniko nikna gita man·angskaenga. Indaken sawa manchaia mande bi·sakora indake chiringo ba·emna galangachim uko da·o name dake talna gita man·kujaenga. Indaken bilongen dukni kobor ia bi·sana aro ia bi·sa siaha inemna koborrangko man·soa, indaken chio da·alo bengboemna dongako bang·a manderang nikemna uno video ka·emna aditan social media-o viral ong·skaha. Minggipin kobor ian Japanoniko man·enga. Japan a·songo da·alo me·chikma saksa bilsi 116 ong·pilemna janggi tanga inemna da·alo social media-ni through parakataniko on·angska. Indaken ia 116 ong·e janggi tanggipa buchumani bimungkora Fusa Tatsumi ine mingachim. Indaken ia buchuma 1917 bilsini April 25 tariko atchiaha. Indaken da·aloa batanggimin sal somoio bilsi 116 ong·emna janggi tangaha inemna a·gilsak gimikna da·alo kobolo parakataniko dakangska. Indaken ian Japan a·songni damsa biap Kashiwara minggipa biapo dongachim, indaken mija re·anggipa salni bakoa Kashiwara biapon an·tangni janggitangko gimatangaha. Minggipin koborni gimin knaeba ma·sirangskana. Minggipin kobor da·alo Simsangoniko koborrangko man·soenga. Indaken Simsang chibimao warikange ripinge donenggipa na·tokrangko keji 200-na baten bisirangko on·emna cha·uangaha inemna koborrangko man·soa. Indaken sawa manchaia na·tokrangko bisirangko on·emna da·alo cha·ue ba rim·e katangachim uko manderangko name dake ma·sikuja. Indaken ma·sijagenchim ong·oba je mandean ia Simsang chibimao na·tokrangko ripinge ba jile dongipa na·tokrangko bisirangko on·emna cha·ue katangachim ua mandeko police ba thanarangona da·alo FIR ka·donirangko dakangska inemna koborrangko man·soskajok. Da·alo kobor a·tingbarangna uiatani ba parakatani gitade indaken Simsang chibimao na·tokrangko aditan ripinge donachim. Uni gisepon iako ma·sina man·gijagipa manderangsa re·baemna bisirangko on·a aro ia chibimaoniko ba ia warikange donenggipa na·tok jilgipa biaponiko keji 200-na baten na·tokrangko rim·emna katangska inemna da·alo koborrangko name daken parakatska. An·chingni koborrangde iano matchota. Nisoenggipa sakantikon mitelbea na·simangni koborrangko chakchike knaanina. Indaken knarpringni bakoba an·ching aditaming koborrangni gimin knaeba ma·sirangskana gita man·gen. Nisoenggipa sakantinan antam nam.